Recupera volume, my selector. Inna mama tumi Lichanu levela family waka Agirginna mama tumi Lichanu levela family waka Inna mama tumi Lichanu levela family waka Agirginna mama tumi Kamo Lichanu levela family waka Inna mama tumi Lichanu levela family waka Mikaba yegi ya baba matumi Abakwali marumaholo. Yimba yegi ya baba matumi Makura yegi ya baba matumi Litabile. Apemo Litabile. Mikaba yegi ya baba matumi Yimba yegi ya baba matumi Makura Apele ka se le thabetse eng Apemo baba matumi Mikaba yegi ya baba matumi Makura yegi ya baba matumi Okay. Kuba vote manga chabalekay. Baba matumi Uli ba ho. Baba matumi Aga re a leboga a re lebelle ka mo re lebelle ka mothobela mama le kae re gona nna ke nna mo re mogolo mama ke mang Bomma chabarekile monga tsobo ma. mano le malaji ke bona gore le na tshedi le sudi shuwa Ari alebo. ditopela mengatsi ditopela diteng ditopela dikipa aga re a leboga ka bone ka Arwone ka bo. ba tshwanela thobela le kae le sutile le rekile natse go ba kgale ena le yona le rekile le gone Anu yali. Ari alebo okay. Patricia aga re a leboga Kuba ka di position na na barekile di dieta. aga Baba di at the same time. Ri alebo, ri alebo. DJ re a leboga piano o ka itshwara re a leboga piano DJ ri alebo. ga bjalo re tlo ba re tšea sebaka se re kgobela bondate Mashila ke Mr. Isaac Mashila ebile today ke letšatši la gagwe la matswalo o a gola monna o Ari mo o a epelele. gola Ari mo epelele. ke monna o bogale bjalo ka gare o re mo opelele Yeah. Happy birthday to you. Come on. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hip hip. Hip hip. Aga re leboga Isaac Mashila ba tlo ba tla ka pele ba re amogela legatong la our programs manager ke bo Mmasebola Mr. Mashila sebaka ke sa gago Thobela bomma Ke gopela go kwa bomma ka mo thobela bomma Thobela bomma Thobela bomma a marna bomma Thobela bomma #thobela bomma Thobela bomma Tabela bomma. Thobela bomma Re rata go tšea sebaka se re dumediše legatong la the programming manager wa Thobela FM Mankwe Sebola re amogela batho ka moka ba kgonneng go tla fa
go tla go thega launch ye ya Thobela FM le bomma ge re tsebagatša diteki tša maemo tša go ikgetha tša go bitša ka leleme la Sesotho sa Leboa re bethelang Thobela FM le bomma matsogo. Bilo re le amogela ka moka ba le kgonneng go tla fa go tšwa kgole le kgausi mo le tšwang gona go tla go tatsela mabose a tlabego a direga letšatšing la lehono. Ba bangwe re a tseba gore le tlo reka dieta tše la ba ba le yang kerekeng ka tšona letšatšing la go sasa. Re lakaletša mahlatse le mahlogonolo re re a re ipsineng le Thobela FM a re ipsineng le bomma. Ke a leboga program director DJ. Lebogile.